Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр орто оскуолатыгар быйылгы государственнай түмүктүүр аттестацияны тэрээһиннээхтик ыытар сыаллаах-соруктаах семинар-практикум буолла. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһугар быйылгы биир кэлим уонна тохсус кылааһы бүтэрэр экзаменнарга тэрээһин үлэтэ күүстээхтик бара турар. Бастакы бөлөх Хоро нэһилиэгэр ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, бу сырыыга Нам нэһилиэгин орто оскуолатыгар Ороһу, Тамалакаан, Харбалаах, Өргүөт, Быракаан уонна Туобуйа оскуолаларын эппиэтинэстээх бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн үөрэннилэр. Бастакы аудиторияҕа буоллааны биир кэлим экзамен ааһыахта 11 класс ответственный организатордар уонна организатордар кэлэн олороллор. Иккис аудиторияҕа буоллаана тохсус класс түмүктүүр экзамеҥҥа ответственный организатордар эмиэ кэлэн олороллор. Онтон үһүс аудиторияҕа общественный наблюдателлэр кэлэн бэрэбиэркэлиир өттүнүгэр холобур хайдах көрүөхтээхтэри, туох кинилэртэн ирдэниллэр боппуруостары эмиэ ырытылаллар. Быйыл улуус үрдүнэн 279 оҕо орто оскуоланы, онтон сүрүн оскуоланы 347 оҕо үөрэнэн бүтэрэр. Онтон экзамены туттарыы быраабылатыгар улахан уларыйыы тахсыбата. Уонна быйылгы холобур улар уратыбыт уратыбыт диэн түөрт оҕо түөрт гимназия оҕолоро географияны эгиэннэн туттараллар. Киимнэргэ измерительнай материалларга улахан уларыйыы историяҕа холобур киирдэ. Оҕолор урукку курдук тугунан историяны угадайканнан дии уруккунан этилэр туттарар буоллахтарына быйыл историческое сочинениелар суруйаллар. Былырыын Ороһу нэһилиэгин орто оскуолатын 15 оҕо үөрэнэн бүтэрбитэ. Олортон 70 бырыһыаны үрдүк үөрэххэ киирбитэ, 30 бырыһыана орто анал үөрэххэ. Быйылгы көрдөрүү эмиэ ситиһиилээх буоларыгар учууталлар да, үөрэнээччилэр да бүк эрэллээхтэр. Биһиги оскуолабытыгар быйылгы выпускниктарбыт 11-дэр. Бары эгиэни туттарардыы бэлэм сылдьаллар. Бу 11 оҕолорго сыл аҕаланыаҕыттан кинилэр уже ханнык экзамены талыахтаахтара, эгиэ быраабылалара барыта билиһиннэриллибиттэрэ. Онтон быйыл улуус үрдүнэ 10 пункт оҕолору көрсөргө бэлэм. Олор бары сөптөөх ирдэбилгэ эппиэттиир оборудованиенан хааччыллан тураллар. Бу курдук улууска государственнай суолталаах экзамены туттарарга бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Мария Адамова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһэ Бүлүү.